daño, que me has causado. Corregido, remasterizado. Freddy Vlogs TV. Freddy Vlogs TV. Oye, qué sabor, oye, qué sabor. Oye, qué sabor. Este es el estilo sonidero de Sara Perros. Sonidero, papá. Sí, sí, sí. Oye, qué sabor, oye, qué sabor. Este es el estilo sonidero de Sara Perros. Así se llama el tema. Oye, véngase el sabor, véngase el sabor, véngase el sabor. Así baila, así goza, toda mi gente de hermosa, con la gente de mi barrio, hoy Malbonos y famosos. Freddy Vlogs TV. Freddy Vlogs TV. Véngase el sabor, véngase el sabor, véngase el sabor, véngase el sabor. Sonidero, papá. Sí, sí, sí. Este es el estilo sonidero de Sara Perros. Oye, qué sabor, oye, qué sabor. Hoy patrones, champions y señores del sabor, somos chicos concejales. Hoy maratón está técnico, se les llamó al chico rompecables, aquí con... ¡Qué cosa! Freddy Vlogs TV. Freddy Vlogs TV. Oye, nos acompaña la chica del bar, la chica Hoy para chofer oficial, el sonido de producción 88. Con la que te gusta bailar. Ahora abrazo mis rookies. Disco nuevo, tema nuevo. Con la gente remasterizado. Versión 2024. Así se llama. Vamos a ver si me rookies.
canal Freddy Vlogs TV. Hasta ahí nada más, damas y caballeros. Sería